Hi tuhin zingkar dar 6 an ri ṭep a, vawizan khan hi Maikhuli Forest Gate hi police hai, Assam Police hai an umna lai kha hi vawizan thing lien tel a thlu a hi. Anni an umna khawm a del phak a ni a chu an kang leiin a thing hi a kauin hnuoia tawk ta leiin a vuok nawt ti thu chu a nih hi police hai, Assam Police hai an umna hi. Hi lampui a block tawp a hi thingkung hi a thlu a. A thingkung lien vel lampui a block tawp a hi ke chun inlawn thei a ni a. Motor lem chu tuhin inlawn thei ṭhak lo a nih. Vawisun ni tarik ni 12, July kum 2026 a ni a. Vawizan zan tieng khan ruo nasa tak sur a hi Guwahati hi lai hi vel hi. Hi hi Forest Gate hi ramri Assam le Meghalaya inrina a nih a, hi lai hi. Chin boundary ni lei hin Assam Police an um a. Lampui a block chieng khawp a. Hi an sat fai vat naw chu hi. Chi a vuok chu vuok tawl met a hi an inchung khawm hi police hai an umna hi bak hi lai hi. A vuok phak a. Police hai umna khawm vuok chu vuok phak. Ana chu vuok si lawm lawm naw a san chu a kauhai hin hnuoia tawk ta leiin. Chun hi tlang tieng hi in chi te vuok bawk a. Poi khawp el. Zuk. Hi ball pet en ding tiin hma ding vawituk ka thaw a kei khawm hi. Romeo lai an in khawm a hlap phak an nawm. Aw. A block chieng khawp el. Aw, lai hi a pil a hlip a ni ti maw? A ni ding. Hi an in hi khaw hi a deng del sa met. Tieng pang hi Maikhuli tieng pang tuon ka um a. Lampui a block tawp an sat fai vat naw chun hi buoi tla ka tih. Thil vat a ngai ding. Hieng lai a hnawng hlak reng reng a hi. A hnuoi khawm khi hnawng deu ni tih, a hnip deu ni tih. Maw, Romeo. Aw. Ball pet en tum Romeo kan va la en pat an lai hi. Hi tieng hi Assam, hi ma tieng hi Meghalaya. A ni la ni lai boundary chu tuhin Meghalaya ka lut nawk ta. Boundary tak tan lai hi chu.